Zanc norm ziangh hoc yie mbuo njiec taux นครสวรรค์ ประเทศไทย อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 1 O, mienh muoz mingh ndau maaih diuh zaaix ninh gorngv mingh กำแพงเพชร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 1 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 1 อีก 800 เมตร Lomh norm nor, CR-V naaiv. Lomh norm wuov, bieqc biaa dauh mienh. Jangx-jangx nzueic, jangx kuh niuv. Wuov huaav, wuov dauh Sux Mengh yie ong buatc longc duqv jaax hnangv nor daaih. Yie buatc nzueic haic. Hungh oc, mangc gaax. Hungh hlo hlo. อีก 200 เมตร ชิดขวาเข้าวิ่งบนถนนหมายเลข 1 Norm mungv baac hlo nyei oc naaiv. นครสวรรค์ naaiv hlo sutv ของ yie mbuo ภาคเหนือ saah. Lamh lomh sie lorh. พระตาเจียนอันนั้น ลุงมีหนังสือไปให้ผู้บังคับบัญชาสูงสุดหลายฉบับ เพื่อขอให้ส่งตัวร้อยเวรกับพวกไปให้ศาลไต่สวน แต่ผู้ต้องบังคับบัญชารู้แล้วเพิกเฉยต่อหน้าที่ แล้วลุงจะพึ่งใครได้ Mangc gaax, faaux mv diuh jouh loh, mienh muoz mangc, mangc gaax. Mv zeiz taux dauh domh jung aqv. Mv dauh jiu-hungh nyei nqorngv yiem mv jiex bung. Mienh muoz aac, mangc gaax, jiu-hungh nzueic gau naaiv. Mv dauh jiu-hungh nqorngv yiem jiex mingh hungx wuov jiex จังหวัดน่าน wuov bung aqv. Nzueic sutv. Mv dauh jiu-hungh siqv wuov maengx dauh jiu-hungh maengx nqorngv huin wuov ndaangc bung. Nzueic, mienh muoz aac. Diuh naaic mv buatc cie yangh laeh, maiv cie fai naaic. หนูช่วงเวลาที่ 4-5 โมง หนูเปิดบุญยัง Ih hitv ninh mv gaengh buatc nor. Mv hitv cie gaengh camv, หนู mv gaengh koi. Mangc ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo njiec taux, yie mbuo mingh กรุงเทพ aqv. Mv baac se yiem naaiv norm jauv gaengh taux oc, mienh muoz. Taiv-Guoqv mv baac jauv longx haic loh, zanc nor zorc gau, ndongc mbuo Meiv Guoqv. Yiem จังหวัดน่าน njiec ndiev กรุงเทพ mv baac jauv naaic da'hnangv Meiv Guoqv nor. Mangc gaax biouv-ndaang camv dingc. Biouv-ndaang, lienh biouv-ndaang. Biouv-ndaang, biouv-ndaang. ไม่สุกๆ จ้า สวยๆ ปอกให้ด้วย หน่วย โลเท่าไหร่ฮะ อันนั้นแพ็คละ 100 ใช่ไหม อันนี้ 100 เหรอ โปรโมทเลยเนี่ย มาจากอเมริกาทั้งคันเลย Zueih dingh. ผมวิ่งมาจากอุตรดิตถ์แล้ว เฮ้ย อย่า Nongc yietc norm hnangv. Nongc yietc norm hnangv maiv duqv. Gaux lorqc, maiv mienh nyanc. Hnangv naaiv se maaiz i norm aqv naaiv. Maiv maaih lorqc. Naaiv paaix daaih hlo hlo. Biouv-ndaang aqv. Cuotv dien. ดีแล้วข้างนอกมี ผมจะได้ไม่ต้องเข้าไปข้างใน ผมอะเป็นนายหน้าของ นายหน้าของ Zanc naaiv yie mbuo taux ตลาดน้ำ daaih loh. Naaiv yie mbuo norm naaiv ninh mbuo heuc ตลาดน้ำ. Janx gorngv heuc จอดรถ mingh jortc wuov gu'nyuoz nor. Ih zanc naaiv yie mbuo กำลัง yangh jienv jauv. Ninh dorng aqv. Jiez gorn oc, mbuo mienh waac gorngv jiez gorn yangh jienv jauv mingh bieqc nzangv. Naaiv bieqc nzangv nyei gaengh nyei naaiv naaiv. Naaiv nzangv nyei naaiv naaiv. O, dangh wuov bieqc duqv nzangv, bieqc duqv. ไปตอนเนี้ยมันไม่ร้อน ไปตอนนี้เลย ท่าไหน ไปสองลำเลยนะ เลยเรียกคนพายมา มีสายยานกับพาย Mbuo zuqc bun nyaanh ndaangc fai hitv deix naaiv. ลำละ 5 กับลำละ 4 Naaic gaax ninh, ไม่ต้องเก็บเขานะ ว่าให้เขาจอดฟรี บอกเขาว่าไม่ต้องเสียค่า เข้าใจอยู่ เดี๋ยวไปลงฝั่งอันนี้เลยจ้ะ Bieqc ngaanc bung nor. บินเลย ไปเลย ไปเลย ครบแล้ว ครบแล้ว ไปเลย ไปเลย Bieqc japv daaih loh, mienh muoz. Yie ziux video hnangv, haih laaih oc. Mienh muoz aac, bieqc japv daaih. Naaiv njiec ndoqv yaac maaih, faaux mbienx yaac maaih, mingh mienh laangz yaac mingh liuz aqv. Ih hnoi mbuo njiec ndoqv loh, mienh muoz. Naaiv aqv, koiv-nzou. Naaiv mbuo mienh waac gorngv wuom nyei maaic ga'naaiv dorngx nor, maaic ga'naaiv yiem naaiv wuom. Dangh wuov hopv ga'fei. Naaiv daaih nziaauc, sin zaangc yaac haengh, suiv yaac haengh nor dongh naaiv. Feix cie yaac duqv haengh liuz aqv. Feix cie yaac duqv haengh aqv, njiec suiv douc zunh aqv. Youh kaanx diuv dongh naaiv loh. Jangx bieqc duqv ndau maaih jangv nyungc ndaen ndaen nyei ga'yaauc. Haaix dangh cuotv daaih mbuo aengx bieqc nzunc maaih jangv. Bieqc go deix. O, mienh muoz maah, ninh mbuo ziex caax nyei mangc gaax ndaangc deix Janx-Meigaa mienh, Janx-Taiv, Janx-Laauv, haaix nyungc yaac maaih nzoih nzengc. Mangc jienv mingh loh, mienh muoz. Wuom-hei. O, maaih deix ตุ๊กตา ตุ๊กตา bieqc kuotv loh. Maiv dauh yie zingx jienv naaiv deix nanv daaih. Naaiv dongh loz-hnoi mienh gorngv wuov, kuqv nyetv njiec horh douc zunh qioux nor wuov. Ih hnoi mbuo naaiv njiec horh daaih douc zunh nyei qioux loh, mbuo mangc aqv. Ndapv bieqc qun-duang aqv, nzueic suiv haengh aqv. Yiem jienv wuom gu'nguaaic loh, mienh muoz. Jienh youc gau mbuo ih hnoi daaih naaiv saau nziaaux. Wuom njoqc dien hnangv naaiv, ninh mbuo ciouv gau. Korv-lienh gau, deix jiex muangh gux gox gau yaac daaih naaiv ndau wuov nzaeng nzangv maaic ga'naaiv. เอาแค่ข้าวเหนียวกับตำลึงก็ได้จ้ะ Jienh youc gau mbuo ih hnoi daaih naaiv saau nziaaux. Yiem naaiv wuom meix. Meih mbuo mienh muoz aac, haaix dauh daaih nor, nziouv haic gengh dangh daaih. มีข้าวผัดไหม มีอาหารตามสั่งข้าวผัดอะไรไหม มีข้าวผัดอะไรไหม ไปหาข้าวผัดเลย ผัดไทย ข้าวผัด ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดไก่ โอ้ หมายว่า เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยว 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 ลำไย ลำไย อะไรจ๊ะ เอาอะไรจ๊ะ เอาข้าว เอาเครื่องปรุงมาให้พี่อยู่ด้วย น้องด้วย จะมาเสียด้วยแต่เท่าไหร่ Naaic gaax ninh maaih gu'nguaaz mbu'ziex dauh nyei. Mingh dinh norm dorngx zoux gong. Mangc gaax naaiv, mbuo taux naaiv daaih, naaiv mbuo gu'nyuoz cauv nor cauv nyanc naaiv. O, mbuo mangc gaax. Daaih maaih maaiz hnaangx naaic cauv mangc hngongx. ต้องใส่เข็มนะ ลำนี้เขาไม่มีเลย จ้า ไม่ต้องใส่เข็มนะ Janx caauv, caauv mbuo jienv naaiv. Maaih oc. Maaih nzoih nzengc oc. Hopv maaih, yie maaih nzengc. รับเลยลำนี้ อ้าว ปรุง น้ำตกไม่เอาถั่วงอก ลองชิมดูก่อนนะ ว่าจะปรุงให้ เอาพวกนี้ ไม่มีถั่วงอกนะ แล้วก็น้ำใสห้าเนาะ Mv zuqc naaiv ziouc nziex maah. Maiv longc maaih nyaanh longc aqv, yie mbuo kungx maaih maaz nzunc bun mbuo nyanc. Mv longc naaiv dangh maiv dorngx longc oc. Maaih mbuo naaic hnangv longc nzengc aqv oc. Ok. Dangh gaux yie daaih tipv. นี่ค่ะพี่ ขอบใจจ้า โอ้ อร่อยเนาะ โอ้ ห่างข้าวตัวหน้า ตัวหน้า ข้าวก๋วยเตี๋ยวซุป ก๋วยเตี๋ยวข้าวมาแจ้มาจุ๋ง ลุง ถ้าอย่างนั้นก๋วยเตี๋ยวน้ำใส จะมาเที่ยวข้าว มาข้าวแต่ตาคู่ยังหมด เหลือสี่นะ เอามา กล้องเผื่อเดาเว้ย ข้าวผัดขี้แมงไม่ต้องใส่กุ้งนะ ข้าวผัดทะเล ข้าวผัดหมู เอาหมูอีกจานหนึ่ง ข้าวผัดหมูทั้งหมดกี่จาน หนึ่ง จานเดียว เอาหมูเอาไหมคะ เอา เอา Ndau deix wuov, mbuo jangv wuov deix aqv, jangv mbuo bieqc deix ga'yaauc aqv. Jangv mv dongh naaiv yaauc, naaiv ธรรมชาติ wuov maiv ธรรมชาติ Wuov naaic mbuo duqv bieqc diex oc. Yaauc. อะไรอะไรก็มีแล้ว ค่ะ มีแล้ว ไม่เป็นไร ก็ถูกใจกันสิคะ มาจากไหน มาจากดอย ที่ไหนนะ ดอยปุ้น มาจากบ้านน้ำงาว เชียงใหม่ป่ะ ไม่ใช่ น่าน มาจากน่าน น่าน จังหวัดน่าน จังหวัดน่าน ใช่ครับ ม้วนไหมคะ Ih zanc norm ziouc yie mbuo nyanc liuz ga'soiv nyanc liuz hnaangx mbuo aengx nziaauc jienv daaih mangc janx nyei ตลาด. Naaiv ninh mbuo heuc ตลาดน้ำ nor, wuom nyei hei. Ninh mbuo zoux daaih mv buangv, mv buangv lorqc. Naaiv wuov nor, wuov nyungc ga'hlo deix zueiz duqv i dauh njiec, naaiv mbuo naaiv zueiz mv njiec i dauh nziaauc. Hnoi faaux jiex mbong, bieqc cie faaux jiex mbong hnangv, ih hnoi njiec ndoqv daaih loh, mienh muoz. Njiec ndiev ndoqv daaih mangc ndoqv, geh nzangv, geh nzangv ban. Jomc naaiv daaih liuz mingh, bieqc naaiv ตลาด gu'nguaaic, ninh mbuo gorngv daaih nyanc น้ำตาล. O, naaiv domh nzox, janx zoux domh nzox daaih buov, buov jienv naaiv. O, buov jienv zaangh, zouv ndie, zouv dorngh oc, naaiv zouv น้ำตาล oc. Zouv dorngh, mbuo zouv dorngh daaih zoux น้ำตาล, mbuo naaiv zoux. Wuov maengx wuov naaic, ninh zouv dorngh daaih zoux น้ำตาล naaiv oc. Maiv buatc haac. Naaiv mbuo zuqc hoqc nyei naaiv mangc daaih. Naaiv mbuo zinx ni. O, mbuo zinx ni mangc wuov. Nzox naaiv, norm nzox naaiv yie mangc daaih yie haih zoux. Gauh naaiv. Ni, domh nzox aqv. Domh nzox kuotv naaiv. Naaiv mbuo zinx, zinx ninh mbuo nyei wuom, zinx ninh mbuo nyei wuom daaih zoux daaih benx dongh hnangv haaix jorn maaiz wuov ni. O, น้ำตาล. O, mangc gaax, da'nzauc. Naaiv mbuo zoux daaih hnyouv wuom zoux sin mv baac yaauc nyei maah. Maaiz caeng-mbeix hietv jienv aqv. Maaiz caeng-mbeix hietv jienv huaav liuz zoux douz naaiv, yie naaiv daaih coqv coqv. O, yaauc nyei. Yaac se wuov ninh mbuo nyei ga'naaiv ndiangx nyei wuom wuov. Mv hopv. Gaam haic. Yie mbuo hopv mv duqv, maaih เบาหวาน. O, niev nyanc mv haih mbiauz nyungc yaauc aqv oc. Dorngh, dorngh, maaiz nyungc naaiv kuv lorqc. Dorngh mv duqv bieqc ciex ndaix nzunc nyei maaiz. Maiv seix. ไม่ใช่ ไอ้ที่ไม่หวาน Youz se gaax gaam haic fai? Naaiv ndaqv gengh gengh ninh mbuo nyei ga'naaiv wuom ndau, yiem ndau ลูกตาล naaic yaac mv maaih สด. Free drink coconut. เติม เติม ขอน้ำแข็งใส่ เห็นไหม บอกแล้วจะติดใจ เติมได้ค่ะ ไม่มีปัญหา เออ ก็มา อันนี้ coffee สดก็ได้เนอะ black coffee ก็ได้ เห็นไหม เอา ลอง coconut นั่น อันนี้ไง อันนี้ อ๋อ นั่นไง เอาไหม ชิมไหม ชิม ชิม ได้ค่ะ เลือกมาเลยค่ะ ได้ค่ะ เอามาใส่นี่ ใส่เต็มไป ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไร คุณ แม่ค้าชื่ออะไร แม่ค้าไม่บอกชื่อค่ะ แม่ค้าไม่บอกชื่อ ผมชื่อนวลครับ Naaiv gu'nyuoz. นวด ของนวด Yaauc. Yaauc. Bieqc nzangv daaih loh, mienh muoz. Naaiv, meih hopv กาแฟเย็น aqv, gauh. Hnangv nor naaiv wuov jangv. ไม่เป็นไร ถ่ายรูปก่อน พี่จ๋า พี่มีกล้องมาหน้าเรือไหม หน้าเรือดีกว่า มาลุกขึ้นมาเร็ว ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องแล้ว อัดวิดีโอหน้าเรือไง Naux yiem wuov ndaangc nqaang mv gauh yaauv. Yiem naaiv duqv lorqc. วางมือนะคะ พี่นั่งตรงกลางให้หน่อยค่ะ เหนื่อยเนี่ย ใครอยู่หน้าเรือละแจ๋วเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บอยมาบอย ไปแล้วครับ ดีนะครับ Nor mbuo zoux daaih mingh duqv naaiv jaav dorn. อันนี้เคยน้ำท่วมไหมคะ ตั้งแต่ 39 ไม่เคยท่วมเลย ไม่เคยท่วมใช่ไหม ครับ ฝนตกหนัก อย่างดีก็แค่แจะเขื่อนนะ เฮ้ย เมื่อก่อนแถวนี้ แถบนี้ก็แบบมีท่วมหมดใช่ไหมแม่ค้า มี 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 ตอนนี้เขาขายไม่ดีหรือว่ายังไงเขา ตอนนี้ไม่มีแล้ว ตอนนั้น โอ้ ทำไมเขาไม่เอาขยะออกเนี่ย ขยะมาก แล้วเขามีเรือมาเก็บครับ อ๋อ มีเรือมาเก็บ ครับ ถ้าบนบกเขามีรถมาเก็บ อ๋อ ก็ดี อย่าง ค่าเช่าแพงไหมคะ นี่คะ ถ้าเกิดเช่ามันขายของแบบนี้แพงไหม เดือนหนึ่งอะ 3-4 พัน เป็นเดือนนะครับ เดือน 3-4 พัน ครับ เจ้าหมาจะได้หรือ แล้วแต่ที่กว้างที่แคบ อ๋อ ถ้าห้องเดียวก็ 3-4 พัน 3-4 พัน สามสี่ห้องก็ 5-6 พัน อ๋อ 5-6 พัน โอ้ เช่าได้อยู่เหรอ ได้ เช่าขายของได้ ถ้าแบบนี้นี่เป็นสองสามห้องนะ สี่ห้องแล้วนี่ นี่ตรงนี้มัน 39 อยู่ อ๋อ อันนี้ถ้าแบบนี้เช่าเท่าไหร่เนี่ย 3,500 ต่อเดือน โอ้ ตั้งกระจกนะ วันนั้นขาหักไม่มีปัญญาไปซื้อ สวัสดี คนไทยนะนี่ ครับ ใส่แว่นแล้ว ไม่ใส่แว่น 2 วันแล้ว เออ อะไรนี่ อันนี้ทำอะไรเนี่ย ม่วงไหมครับ Nzuonx loh, yie mbuo bieqc jienv wuov nzangv da'nqaang nzuonx aqv. Mv bung naaiv janx gaengh koi da'latv nziouv hanc bei. Ga'nyaam maaih hnangv deix naaiv wuov, maaih jauv daaih naaiv, meih daaih maaic wuov, maaih wuom duqv. Naaiv go haic bun ninh mbuo yiem กรุงเทพ maaih naaiv. Yiem wuov haav mv baac maaih ตลาดน้ำ nyei zeiv. Wuov jiex ndau wuov, หัวหิน maaih aqv. Yiem wuov jiex wuov จังหวัดน่าน lo haaix เชียงราย maaih oc. Oix mingh yaac gaengh mingh taux jiex. Hnangv nor naaic dih hnyangx bieqc Janx-Taiv, yietv njiec naaiv bieqc Janx-Taiv mi'aqv nyei. Hnangv nor duqv lorqc. Miangh maiv bun zeiz aqv, miangh gox daaih naaiv kouv aqv. Nzuonx loh. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ O, ziouc nziex nyaanh jangv longc gau zengc baeqv. Naaiv jangv hopv ga'fei wuov oc. Kuv oc, ninh mbuo zong daam somv naaiv kuv haic oc. ตอนนั้นน่ะมันไม่มาเพราะว่าไม่มีมะนาวโห่ นี่มะนาวโห่มันเริ่มแตกแล้วมันก็ออกแล้วไง เอาเข้ามากินในร้าน มะนาวโห่อะ ชอบกินมะนาวโห่ ไม่รู้ว่าเห็นมีทุกวันเลยอะ O, zanc hnangv. พี่ ถ้าเรามา ถ้าเกิดเรามาลงเรือไปสายๆ จะเจอแบบเรือเยอะแบบนั้นใช่ไหม เหมือนภาพนั้นใช่ไหม ถ้าสายอะ ก็ตีอ่านแต่กระช่ำออก ตีอ่านเสาร์อาทิตย์ ตีห้าแล้ววันจันทร์เนี่ย Jangx mingh daaih dongh diuh jauv laaix nzuonx, dongh diuh jauv ziux jienv nzuonx bun mbuo mangc. Mienh muoz, maiv hnyouv zuqc longc ni oc, mbuo deix ga'naaiv. Mienh muoz doic aac, mbuo buatc liuz dinh hnoi daaih naaiv กรุงเทพ nyei ตลาดน้ำ oc. Hopv mbie yaac duqv, hopv wuom yaac duqv. มีอะไรอ่ะ มีอะไร ไอศกรีม นมสดค่ะ อิ่มแล้วจ้า นมสด ไอศกรีม Nyanc aav maah. Mv haih gorngv ไอศกรีม, gorngv ไอตะกิ่ม. Gorngv deix bung ndau. ถูกไหมคะ พับได้เป็นพัดได้จ้า เป็นพัดได้ เป็นพัดได้ Ngongh muoc maaiz mingh huaav zoux gong aac. จอดชมได้นะคะ จอดเลยจ้า ดูก่อนค่ะ ดูก่อน ดูก่อน เป็นของฝากได้ ระวังมือนะคะ ระวังมือนะจ๊ะ มือ มีสีค่ะ เป็นของที่ระลึกได้ค่ะพี่ ไม่แพง โอ้ย เรือแต่มันไม่เข้า อันนี้นะคะ เวลาเราไม่ใช้เราพับเก็บได้นะคะ เวลาร้อนเป็นพัด เท่าไหร่ครับ อุ้ย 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 โอ้ย ปล่อย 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 อ่ะ ไม่เอา ไม่เอาเหรอคะ เท่าไหร่ครับ ไม่เป็นไรนี่น่ะ ต้องให้ขายให้วัยรุ่น Wuov ndaangc norm daaih mbuo nyei jaqv, mv mueiz jaaix yietc norm nzangv 500 mbaatv. Youh naaiv wuom-minc sic zinh dingc aqv. ไม่ต้องไปตำเสา เดี๋ยวเรือพังน่ะ เรือแบบนี้นี่เท่าไหร่ครับ ซื้อละ ร่วมแสนนะครับ แสนหนึ่ง ร่วมแสน อ๋อ เนี่ย อย่างลำเท่านี้ เวลานี้ 7-8 หมื่น 7-8 หมื่น ครับ โอ้ ไม่แพงอ่ะ ซื้อเรือเหรอคะ ครับ Juv waanc. Ih zanc norm nzangv naaiv, ninh gorngv 4 waanc mbaatv naaiv, maiv jaaix lorqc hnangv naaiv. Lapc naaic nongc norm yaac maiv dorngx dorngx. Huaav maaih dorngx maaiz aqv. Ndongc nungx ni, ndongc nungx. นี่เป็นเรือเจ้าของเองนะ เรือที่บริษัท อ๋อ เรือบริษัท มารับจ้าง Mbuo longc hnyouv aac? Maaiz hnyouv naaic? Maaiz hnyouv aac? Yangh oc. Maaiz nzangv nyei. Mbuo daaih ga'naaiv maaiz nyungc ga'naaiv liouh jienv mangc aqv, mv maaih hnyouv maaiz aqv. อะไร บ่นอะไรพี่ อะไรหาย อะไรหายครับพี่ Taux loh, maiv nongc phone ziux deix bungx cuotv cun aqv. Nzuonx loh, yie mbuo. แต่แถวนั้นไม่ได้ไปใช่ไหม สวัสดี ขายอะไร Deix naaiv, Janx-Taiv, Janx-Kaeqv. Nzangv mbiaauc doic loh hitv naaic, bling borng lorng nyei. Hello, good morning. Good morning, good morning, have fun. ขอบใจมาก คนญี่ปุ่น คนไทย คนลาว คนจีน Shopping market. Janx-Laauv, Janx-Taiv, Janx-Kaeqv. คนจีน Deix naaiv Janx-Kaeqv. Nzuonx loh, yie mbuo faam wuonh cietv mbaeqv lorz zien sueih leiz gan jienv mbuo nzuonx loh. Maaih deix lui yaauc, yie nongc deix lui. Ziux jienv qiex maengx wuov กำลัง daaih. Good morning. How are you? Do you like it? Good morning. Good morning. How are you? You want mango? Good morning. Morning, have fun. Hello, you want spring roll? No meat, okay, spring roll. Spring roll. โบราณ โบราณ Nyungc janx yaac maaih nzoih loh. Mienh maanh daaih nziaauc, mbiouh mbiouh nyei, nzangv ndui ndui nyei naaiv ga'ndiev. Naaiv mienh heuc wuov wuom nyei hei naaiv. Wuom hei. Kuaaiv minc yaac maaih, zuiv yaac maaih. Good morning. Good morning. Good morning. Do you like it? Thailand? Ov. Hello, Coco? Coconut ice cream? Ov, ziepc biouv wuov, maaiz deix ziepc biouv nyanc wuov. Ziqv wuov, ziepc biouv ziqv aqv. Longx aqv. ระวังหน่อย ระวังหน่อย ไปเลย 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 Deix maaih jienv in jienh naaiv, maaih jangv naaiv, gaax jangv hlo. Deix nzangc saeng, deix janx-kaeqv, zong jienv jaax mingh loh, cuotv camv loh, hitv naaiv muonh naaiv mbuo mangc. Niaa, deix janx Indian, India. Hello. Good morning. Janx America deix. Hello. Camv haic loh, m'cingx wuov mv gaengh maaih hitv, yie mbuo nzuonx mangc gaax camv camv. Gaax, naaiv ตลาด. Nzueic jiex loh, mienh maanh naaiv. Ziex guoqv mienh maanh daaih njiec koiv ndapv zaangc wuov zunh duang aqv, suiv minc haengh nor da'naaiv, suiv minc youh. Ziex guoqv mienh maanh daaih taux guoqv ndapv zaangc zunh duang suiv minc youh. Njien-youh ndongc mbiauz yiem wuom, yiem wuom wuov da'naaiv. Daaih ziex nzangc ziex yiemc nyei daaih loh. สนุกไหม สนุกไหม ขอชิมได้ไหม อ๋อ ไกลไปแล้ว Biouv lorngh, biouv lorngh, biouv lorngh. Hlo zingc aqv. Gengh se camv dingc oc norm ziouc aqv. Hello, hello, good morning, good morning, how are you? Ziex guoqv nyei daaih loh, Janx-Meigaa haaix ndau yaac maaih. Good morning. How are you? How are you? Oh. Accident. A lot of people here. สนุกจริงๆ สนุกจริงๆ อ้าว สนุกไหม Nzuonx nor, nor fai loh. Yangh loh, nzunc naaiv. Yie mbuo cuotv nzuonx biauv loh nzunc. ตลาดน้ำ aqv, dongh ih hnoi nzengc nor. Mienh muoz, haaix dauh daaih nor mv dungx la'kuqv norm dorngx oc. Oix zuqc daaih maiv mangc dangh, daaih maaih maanc, maaih maanc nzuonx oc. Bieqc nzangv daaih loh, mienh muoz. Naaiv, meih hopv กาแฟเย็น aqv, gauv. Hnangv nor naaiv wuov jangv. พี่นั่ง เดี๋ยวตกน้ำ นั่ง นั่ง ไม่เป็นไร ถ่ายรูปไหม มาหน้าเรือไหม ถ่ายรูปก่อน พี่จ๋า พี่มีกล้องมาหน้าเรือไหม หน้าเรือดีกว่า มาลุกขึ้นมาเร็ว ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องละ อัดวิดีโอหน้าเรือไง มาค่ะ ถ่าย Nauz yiem wuov ndaangc nqaang ga'yaauv. ระวังมือนะคะ พี่นั่งตรงกลางให้หน่อยค่ะ เนี่ย ถ้าอยู่หน้าเรือละแจ๋วเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บอยมา บอย ไปแล้วครับ ดีนะครับ Nor mbuo zoux daaih mingh duqv naaiv jaapv dorn. อันนี้เคยน้ำท่วมไหมคะ ตั้งแต่ 39 ไม่เคยท่วมเลย ไม่เคยท่วมใช่ไหม ครับ ฝนตกหนัก อย่างดีก็แค่แจะเขื่อนนะ เฮ้ย เมื่อก่อนแถวนี้ แถบนี้ก็แบบมีท่วมใช่ไหมแม่ค้า มี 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 ตอนนี้เขาขายไม่ดีหรือว่ายังไงเขา ตอนนี้ไม่มีแล้ว ตอนนั้น โอ้ ทำไมเขาไม่เอาขยะออกเนี่ย ขยะมาก แล้วเขามีเรือมาเก็บครับ อ๋อ มีเรือมาเก็บ ครับ ถ้าบนบกเขามีรถมาเก็บ อ๋อ ก็ดี อย่าง ค่าเช่าแพงไหมคะ นี่คะ ถ้าเกิดเช่ามันขายของแบบนี้แพงไหม เดือนหนึ่งอะ 3-4 พัน เป็นเดือนนะครับ เดือน 3-4 พัน ครับ เจ้าหมาจะนั่นอยู่ แล้วแต่ที่กว้างที่แคบ อ๋อ ถ้าห้องเดียวก็ 3-4 พัน 3-4 พัน สามสี่ห้องก็ 5-6 พัน อ๋อ 5-6 พัน โอ้ เช่าได้อยู่เหรอ ได้ เช่าขายของได้ ถ้าแบบนี้นี่เป็นสองสามห้องนะ สี่ห้องแล้วนี่ นี่ตรงนี้มัน 39 อยู่ อ๋อ อันนี้ถ้าแบบนี้เช่าเท่าไหร่เนี่ย 3,500 ต่อเดือน โอ้ ตั้งกระจกนะ วันนั้นขาหักไม่มีปัญญาไปซื้อ สวัสดี คนไทยนะนี่ ใส่แว่นแล้ว ไม่ใส่แว่น 2 วันแล้ว เออ อะไรนี่ อันนี้ทำอะไรเนี่ย ม่วงไหมครับ Nzuonx loh, yie mbuo bieqc jienv wuov nzangv da'nqaang nzuonx aqv. Mv bung naaiv janx gaengh koi da'latv nziouv haic mv bei. Ga'nyaam maaih hnangv deix naaiv wuov, maaih jauv daaih naaiv, maaih da'maaic wuov, maaih wuom duqv. Naaiv go haic bun ninh mbuo yiem กรุงเทพ maaih naaiv. Yiem wuov haav mv baac maaih ตลาดน้ำ nyei zeiv. Wuov jiex ndau wuov, หัวหิน maaih aqv. Yiem wuov jiex wuov จังหวัดน่าน lo haaix เชียงราย maaih oc. Oix mingh yaac gaengh mingh taux jiex. Hnangv nor naaic dih hnyangx bieqc Janx-Taiv, yietv njiec naaiv bieqc Janx-Taiv mi'aqv nyei. Hnangv nor duqv lorqc. Miangh maiv zeiz aqv, miangh gox daaih naaiv kouv aqv. Nzuonx loh. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ O, ziouc nziex niaa jangv longc gau zengc baeqv. Maaih jangx hopv ga'fei wuov oc. Kuv oc, ninh mbuo zong daam somv naaic kuv haic oc. ตอนนั้นน่ะมันไม่มาเพราะว่าไม่มีมะนาวโห่ นี่มะนาวโห่มันเริ่มแตกแล้วมันก็ออกแล้วไง เอาเข้ามากินในร้าน มะนาวโห่มา ชอบกินมะนาวโห่ ไม่รู้ว่าเห็นมีทุกวันเลยอะ Ov, zanc hnangv. พี่ใช้เรามา ถ้าเกิดเรามาลงเรือเป็นสายๆ จะเจอแบบเรือเยอะแบบนั้นใช่ไหม เหมือนภาพนั้นใช่ไหม ถ้าสายอะ ก็ตีอ่านแต่กระช่ำออก ตีอ่านเสาร์อาทิตย์ ที่ห้าและวันจันทร์เนี่ย Jangx mingh daaih dongh diuh jauv laaix nzuonx, dongh diuh jauv ziux jienv nzuonx bun mbuo mangc. Mienh muoz, maiv haaix nyungc zuqc longc ni oc, mbuo deix ga'naaiv. Mienh muoz doic aac, mbuo buatc liuz dinh hnoi daaih naaiv กรุงเทพ nyei ตลาดน้ำ oc. Hopv mbie yaac duqv, hopv wuom yaac duqv. มีอะไรอ่ะ มีอะไร ไอศกรีม นมสดค่ะ อิ่มแล้วจ้า นมสด ไอศกรีม Aav, nyanc aav maah. Mv haih gorngv ไอศกรีม, gorngv ไอตะกิ่ม. Gorngv deix bung ndau. ถูกไหมคะ พับได้เป็นพัดได้จ้า เป็นพัดได้ เป็นพัดได้ Longc muoc maaiz mingh huaav zoux gong aac. จอดชมได้นะคะ จอดเลยจ้า ดูก่อนค่ะ ดูก่อน ดูก่อน เป็นของฝากได้ ระวังมือนะคะ ระวังมือนะจ๊ะ มือ มีสีค่ะ เป็นของที่ระลึกได้ค่ะพี่ ไม่แพง โอ้ย เรือแต่มันไม่เข้า อันนี้นะคะ เวลาเราไม่ใช้เราพับเก็บได้นะคะ เวลาร้อนเป็นพัด เท่าไหร่ครับ อุ้ย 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 โอ้ย ปล่อย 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 อ่ะ ไม่เอา ไม่เอาเหรอคะ เท่าไหร่ครับ ไม่เป็นไรนี่น่ะ ต้องให้ขายให้วัยรุ่น Wuov ndaangc norm daaih mbuo nyei jaqv, mv mueiz jaaix yietc norm nzangv 500 mbaatv youh naaiv, wuom-mengc sic zinh dingc aqv. ไม่ต้องไปตำเสา เดี๋ยวเรือพังน่ะ เรือแบบนี้นี่เท่าไหร่ครับ ซื้อละ ร่วมแสนนะครับ แสนหนึ่ง ร่วมแสน อ๋อ เนี่ย อย่างลำเท่านี้ เวลาเนี้ย 7-8 หมื่น 7-8 หมื่น ครับ โอ้ ไม่แพงอ่ะ ซื้อเรือเหรอคะ ครับ Juqv waanc. Ih zanc norm nzangv naaiv, ninh gorngv 4 waanc mbaatv naaiv, maiv jaaix lorqc hnangv naaiv. Lapc naaic nongc norm yaac maiv dorngx dorngx. Huaav maaih dorngx maaiz aqv. Ndongc nungx ni, ndongc nungx. เป็นไงพระเอก เนี่ย ออกยัง แล้ว เหรอ นี่เป็นเรือเจ้าของเองนะ เรือที่บริษัท อ๋อ เรือบริษัท มารับจ้าง Mbuo longc hnyouv aac? Maaiz hnyouv naaic? Maaiz hnyouv aac? Yangh oc. Maaiz nzangv nyei. Mbuo daaih ga'naaiv maaiz nyungc ga'naaiv liouh jienv mangc aqv, mv maaih hnyouv maaiz aqv. อะไร บ่นอะไรพี่ อะไรหาย อะไรหายครับพี่ Taux loh, maiv nongc phone ziux deix bung cuotv cun. Nzuonx loh, yie mbuo. แต่แถวนั้นไม่ได้ไปใช่ไหม สวัสดี ขายอะไร Deix naaiv, Janx-Taiv, Janx-Kaeqv. Nzangv mbiaauc doic loh hitv naaic, bling borng lorng nyei. Hello, good morning. Good morning, good morning, have fun. ขอบใจมาก คนญี่ปุ่น คนไทย คนลาว คนจีน Shopping market. Janx-Laauv, Janx-Taiv, Janx-Kaeqv. คนจีน Deix naaiv Janx-Kaeqv. Nzuonx loh, yie mbuo faam wuonh cietv mbaeqv lorz zien sou leiz gan jienv mbuo nzuonx loh. Maaih deix lui yaauc, yie nongc deix lui. Ziux jienv qiex maengx wuov กำลัง daaih. Good morning. How are you? Do you like it? Good morning. Good morning. How are you? You want mango? Good morning. Morning, have fun. Hello, you want spring roll? No meat, okay, spring roll. Spring roll. โบราณ โบราณ Nyungc janx yaac maaih nzoih loh. Mienh maanh daaih nziaauc, mbiouh mbiouh nyei, nzangv ndui ndui nyei naaiv ga'ndiev. Naaiv mienh heuc wuov wuom nyei hei naaiv. Wuom hei. Kuaaiv minc yaac maaih, zuiv yaac maaih. Good morning. Good morning. Good morning. Do you like it? Thailand? Oh. Hello, Coco? Coconut ice cream? Oh, ziepc biouv wuov, maaiz deix ziepc biouv nyanc wuov. Ziqv wuov, ziepc biouv ziqv aqv. Longx aqv. ระวังหน่อย ระวังหน่อย ไปเลย ไปเลย Deix maaih jienv Indian naaiv, maaih jangv naaiv, gaax jangv hlo. Deix nzangc-nzaeng, deix janx-kaeqv, zong jienv jaax mingh loh, cuotv camv loh, hitv naaiv muonh naaiv mbuo mangc. Niaa, deix janx Indian, India. Hello. Good morning. Janx America deix. Hello. Camv haic loh, m'cingx wuov mv gaengh maaih hitv, yie mbuo nzuonx mangc gaax camv camv. Gaax, naaiv ตลาด. Nzueic jiex loh, mienh maanh naaiv. Ziex guoqv mienh maanh daaih njiec koiv ndapv zaangc wuov zunh duang aqv, suiv minc haengh nor da'naaiv, suiv minc youh. Ziex guoqv mienh maanh daaih taux guoqv ndapv zaangc zunh duang suiv minc youh. Njien-youh ndongc mbiauz yiem wuom, yiem wuom wuov da'naaiv. Daaih ziex nzangc ziex yiemc nyei daaih loh. สนุกไหม สนุกไหม ขอชิมได้ไหม อ๋อ ไกลไปแล้ว Biouv lorngh, biouv lorngh, biouv lorngh. Hlo zingc aqv. Gengh se camv dingc oc, norm ziouc aqv. Hello, hello, good morning, good morning, how are you? Ziex guoqv nyei daaih loh, Janx-Meigaa haaix ndau yaac maaih. Good morning. How are you? How are you? Oh. Accident. A lot of people here. สนุกจริงๆ สนุกจริงๆ อ้าว สนุกไหม Nzuonx nor, nor, fai loh. Yangh loh, nzunc naaiv. Yie mbuo cuotv nzuonx biauv loh nzunc. ตลาดน้ำ aqv, dongh ih hnoi nzengc nor. Mienh muoz, haaix dauh daaih nor mv dungx la'kuqv norm dorngx oc. Oix zuqc daaih maiv mangc dangh, daaih maaih maanc, maaih maanc nzuonx oc. Maaih jaaix maiv mienh. Yie mbuo mingh ตลาดน้ำ cuotv daaih loh. Cuotv daaih mingh lorz, aengx faaux ndau gu'nguaaic mingh ziux dangh fim. Police box. Laanh maaic lui-houx, ประเทศไทย. Yie maaiz lui-houx fangx aqv, dongh buonv nyei. Jiex naaiv daaih diuh dangh. Daaih Janx faatv faatv nyei, bieqc jangv nyei dorngx. Hnamv oc, deic-bung daaih naaiv mangc mbuo mienh muoz. Niouv jangv nyei, youh yaac maaih, dapv youh yiem, mv dapv youh, mv maaih jangv nyei, mv maaih nzangv, mv maaih Indian nyei yaac maaih, maaih Indian nyei yaac maaih. Nzaeng nzangv yaac maaih. Kuh mangc jiex lotv duqv nzangc nzangc, da'laatc tin-horngh maanc muotc. Tin-ndiev maanc maanh naaiv daaih nziaauc. Kuh mangc gau, mienh maanh camv, deix naaiv zouv ka'soiv maaic. Naaiv daaih ziux deix naaiv. O, kuh mangc. Muoz-doic aac, wuov, yie mbuo cuotv jaax naaiv, daaih laatv naamh liuz, yie mbuo mingh wuov, ciex ndaix ciangv mingh sien lorh loh. Yie naaiv mingh mv baac 2 โมง lengh oc. Dangh luanx taux wuov, mbuo mingh liuz, zinh naaiv daaih mbuo aengx yietc zungv, ih hnoi mbuo daaih maanc buangh doic oc. Yie mingh, janx nyei เดือนหนึ่ง วันที่ 7 2024, yie taux Liaauc Guoqv Viang-Jien, aengx faaux Luang Prabang liuz aengx njiec, aengx jiex Janx-Kaeqv, Mouh Han, liuz da'nqaang njiec taux ndau wuov nyei, yie faaux Mungv Si, faaux Mouh Han njiec Luang Prabang njiec Sainyabuli jiex naaiv Taiv-Guoqv. Ih hnoi daaih jomc jauv maiv loh, aav dangh faaux ciex ndaix aqv. Liaauc Guoqv mbe Zong Guoqv naaic, Haengh zien yaac liuc leiz daaih taux lorqc Taiv naaiv ziuc yaac qiu lorqc nzoih. ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท Qiu han wetv ziouc dingc naaic haengh zien yaac liuc leiz haengh zien Taiv naaiv ziuc kan liuc ziouc jiem nyienv wetv haengh biauv naaiv, yietc suiv nyei kan oc, yietc suiv nzaeng oc, zinh suiv mingh oc, haengh zien oc, suiv taux naaiv nzengc cuotv suiv liuc leiz ndapv zaangc deix lorqc cie naaiv qiu nyei nzaangc oc. Qiu haengh wetv sien lorqc naaiv, cie ndaix nyei ciangv lorqc, meih jouh lorqc wuic naaiv jiu ndapv zaangc oc, cie meih jouh haengh biauv naaiv, feix giex zuonx oc, ndapv zaangc feix lorqc giex wuic nzuonx oc, ziouc binv mbuo zuangx cien maanc zoih nyei guoqv lorqc, nzoih liangx liouh lorqc fiem laanh guaav oc, laanh oc. Miuc-daaih naaiv zuangx nyanc liouh fiem nyei guaav lorqc, nzoih lorqc liouh fiem haiz maiv hoqc fangx oc, loz buangh oc. Mienh muoz aac, gorngv deix mbuo naaiv hitv deix dangh mangc gaax taux maengx, se daaih ciangv daaih ziux deix daaih bun mbuo mangc. Ndau wuov yiem go yiem fatv lomh nzoih liouh hnyouv jangx doic oc. Daaih naaiv taux aav lamh deix taux กรุงเทพ loh naaiv. Mienh muoz aac, mangc naaiv Taiv-Guoqv deic-bung, ninh mbuo dorh dorng jaax jiouh oc. Naaiv jaax ninh mbuo gorngv ทางด่วน liuz dinh hnoi ninh mbuo aengx zoux cing-nqorngv laic naaiv กรุงเทพ faaux jiex ภาคเหนือ dauh wuov Janx-Lauv naaiv dih nzunc mbuo daaih mv zuqc bieqc ceix ndaix, bieqc cing-nqorngv laic hnangv. Mangc ninh mbuo dorh dorng zoux jauv. Naaiv ninh mbuo zoux freeway aqv, zoux ทางด่วน aqv, zoux freeway. Yie naaic daaih mbu'ziex nzunc nor nyei phone naaic maiv maaih ปัญหา. Taux norm deic-bung yie longc nor. Daaih zuqc longc iPhone hnangv oc, iPhone naaiv ninh รองรับ nzengc. Mv zuqc longc iPhone duqv. Dapv hnyouv yietc duqv. Samsung duqv lorqc. อีก 400 เมตร วิ่งตรงต่อไป Samsung, Samsung. Horpc พอดี lorqc, bieqc mingh check out, check wuov บ่าย 2 naaiv. Check in, check in, check in. Check out naaiv cuotv. Check in bieqc. Jaengh kauv jaengh oc. Mingh jienv cingx daaih ciangv loh, mienh muoz-doic. Dangh aqv, gengh go go nyei mingh. Yietv fungx liuz naaic haiz hnyouv huaang huaang wuov. Ndau ziepc feix gorngv gengh haiz fungx liuz yie mbuo haiz ganh mingh taux haiz jiex biauv mingh yietv koi gaengh haiz ndoqc haic naaiv ninh ganh. Daaih naaic lorqc. กรุงเทพมหานคร Mienh muoz. Zien-zien nyei daaih taux Sien Lorh loh nzunc naaiv. Mbuo mienh waac heuc Sien Lorh, Janx-Taiv heuc กรุงเทพ, Janx-Meigaa waac heuc Bangkok. ลาก่อนนะ พี่น้อง พี่น้องเฮียน อยู่เมืองลาว เมืองไทย เมืองจีน เมืองเวียดนาม Mienh muoz-doic aac, zungv taux naaiv Sien Lorh cingx daaih ciangv ga'hlen nor loh. Hnangv San Francisco nor, biauv hlang yaac hlang gaax. อีก 3 กิโลเมตร ใช้ช่องทางกลางเพื่อใช้ทางไปทางถนนพระราม 4 CDG Department House biauv, พ่อ naaic apartment. Fatv fatv nyei mingh, cingx daaih ciangv loh, mienh muoz-doic. Yangh wuov deix mungh dorn naaiv dongh mungv aqv. Sien Lorh deic-bung loh, taux loh, mienh muoz. Daaih taux Sien Lorh naaic, daaih ziouc nyei guoqv loh. Ndapv zaangc loh, loh dauh mienh maaz dauh, daaih guoqv ziouc dingc Sien Lorh saengv oc, ziouc guoqv nyanc maanc daaih kaav Nqaamv jouv haengh daaih naaiv, heuc taux nyei orn ndapv zaangc o, dauh ciev ndaix o, baengh o. Mbuo taux zuangx cien nzoih liuz, ei lorqc, zeiz deix zuangx cien nzuonx maiv o. Zuqc zoux gauh longx. ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร Mienh muoz, naaiv sien lorh deic-bung dongh naaiv lorqc. Mangc gaax, apartment naaic ndongc wuov hlang. Ndau naaic โรงแรม lo naaic, โรงแรม 5 ดาว naaic dongh ndau naaic. Deix naaiv yietc muonz naaic cin lengh aqv oc. Ndau deix aqv, horngh aqv. Mv duqv mingh naaic mangc gaax. อีก 500 เมตร ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางออก Ziux deix mienh muoz aac, fatv jienv, fatv jienv daaih taux ciex ndaix ciangv loh, mienh muoz doic, leih doic, leih Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv, Việt Nam, Zong-Guoqv mienh muoz. กรุงเทพ nyei ciex ndaix ciangv daaih loh, mienh mienh muoz muoz. Zanc norm ziangh hoc mbuo zuov. อัดกล้องแล้ว จะได้เข้ากล้องผมแล้ว Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo taux daaih zuov ciex ndaix. Yie mbuo ciex ndaix hitv dangh 4 โมง ndaix, naaiv zanc 2 โมงครึ่ง hnangv oc. Ciex ndaix zungv gaengh taux, yie mbuo ciex ndaix yiem norm nqetv naaiv. Mbuo daaih mbuo zuqc bieqc wuov yangh jauv njiec wuov, njiec wuov, njiec wuov, njiec wuov, njiec wuov, njiec ga'ndiev mingh bieqc ciex ndaix. Mienh muoz. Naaiv mouc om nyei hnoi ndau wuov, กรุงเทพ naaiv, Bangkok oc, Thailand, yiem naaiv Taiv-Guoqv deic-bung. Ndau wuov daaih wuov bieqc norm cie ndaix mingh Taipei. Yie norm fih lomh maiv lorqc. Ziangh cin maah. Ih zanc norm naaiv bieqc duqv 400 dauh mienh oc, janx mbuox daaih. Mbuo gorx-youz mangc naaiv, hlo nyei oc. Mienh camv zuov nzoih nzengc, se ndaix hlang lauh ndaix lorqc, mienh muoz. Lungh om nyei ziux cingx daaih, norm cingx daaih daaih mbuo bieqc naaiv. Ndo wuov nyei oc, mienh muoz. Yie naaic liuz janx naaiv gorngv bieqc duqv 400 mienh naaic. Yiem naaiv Taiv-Guoqv ndaix mingh Taiv-Bei, dangh 4 mong keng mbuo bieqc cingx daaih. This is the final boarding call for passengers traveling on Thai Airways International. Will all passengers please proceed to gate for boarding. Thai Airways International and Star Alliance wish you a safe and pleasant journey. Thank you. Yie daaih loh, mienh muoz, janx camv diuc, mbuo bieqc duqv 400 dauh, mv buangv, mv buangv, ei, dauh mangc gaax, camv diuc. Naaiv กรุงเทพ cingx daaih ciangv oc, mienh muoz. Mbu'ziex nzunc yaac zueiz jienv cingx daaih ndaatv guaic hnangv, ziux haaix dauh ziux mv buatc oc, mienh muoz. Daaih zeiz yie ziux duqv dien naaiv gu'nyuoz, cingx daaih gu'nyuoz naaiv, mienh bieqc nzoih aqv, bieqc duqv 400 nor. Mienh muoz, mienh bieqc lamh nzoih lorh cingx daaih mv duqv, ziux sin, ziux daaih, mienh zueiz nzoih. Mbuo nyei hmuangv doic mbuo daaih juqv dauh mbuo mv baan, mv kaav naaiv nyei njiec mbuo muoc mbuo caux nyei bun, caux deix janx, janx-gorx-youz, janx-gorx janx-niouz, mienh muoz. All crew members, welcome aboard the TR068 to Taipei Terminal 2. Mv lauh ndongc haaix ziouc ndaix jiez sin naaiv nor. 10 นาที ninh ziouc ndaix ndaix naaiv nor gorngv. Liuz aac, mbuo bieqc cingx daaih oc, ih zanc bieqc cingx daaih, janx bieqc, dangh cingx daaih, dangh janx bieqc daaih oc. Cingx daaih ciangv hlo nyei oc, mbuo dangh mbuo mienh muoz. Ziux naaiv cingx daaih ndaix hnangv nor naaiv, ninh mbuo bun mangc hnangv naaiv. Naaiv se zoux, ninh mbuo heuc hnangv nor, bieqc cingx daaih nor muangx jienv norm, norm mv mun. Ninh mbuo zoux map bun mangc. 面罩、口罩，再戴上氧气面罩。谢谢您的配合。Ladies and gentlemen, may we have your attention, please? If cabin pressure changes suddenly, please remove your face covering first, then put on the oxygen mask. Thank you for your cooperation. ท่านผู้โดยสารคะ ในกรณีที่ความกดอากาศในห้องโดยสารมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกะทันหัน จนมีหน้ากากออกซิเจนตกลงมา ขอให้ท่านผู้โดยสารรีบถอดหน้ากากอนามัยออก และสวมใส่ Orv, bun mienh muoz mangc. Taux naaiv Taipei Airport, aengx mingh dorh, duqv nyei dorh. Yietc teix nangh nyei. Naaiv yiem Taipei Airport, ninh mbuo zoux nzoih wheelchair mienh mingh ndaangc deix nqa'haav zuov. Mienh camv deix nyei mv baac daaih mv ndongc haaix. Yiem naaiv airport. Curious. Curious. Taipei da'lov, Taipei jiex daaih, daaih mingh huaav Meiv Guoqv, jiex lomh nyei norm taux cingx nor, bieqc duqv feix baeqv mingh. Janx bieqc jangv nzengc. Mangc bieqc duqv, norm ga'naaiv nziepc nziapc. O, jangx nzengc mv jangx corc dangh nyei. Maaih battery. Yie mbuo naaiv zuov ga'naaiv zorqv naaiv, taux San Francisco ziouc daaih jangv daaih. Mbuo baang mv buatc cuotv ov, lauh sic. Baang lui lui nyei.